Ndiye mulipo anthu ena omvesa chisoni kwambiri. Munazunzisa makolo, kugulisa tiziweto tawo tonse, kugulisa malo, kugulisa minda yonse ija, mpaka na kukatenga ngongole ku Village Bank. Ndicho cholinga chokuti inuyo visa yanu iteke, passport yanu iteke. Munanyamuka kupita kumene muliko kunja kwa ziko lino. Munanyamuka kupita kunja kwa ziko, ungofika kumene kuja. Makolo omwe aja ndikumakupemphera, pali inu pososo mumapemphera yaye. Makolo omwe aja ndikumakupempherera inuyo kuti mpeze mwayi wa ntchito. Ntchito munapeza, munayiwala kuthandiza makolo kumuzi. Ase, ndiwe otembereredwa. Ndiwe otembereredwa iweyo. Iwe makolo zunzike, gulise malo. Makolo kwasiya pazuwa, makolo kukali pazuwa, makolo polingalira zondezo kuti iweyo zako zitheke ukapita kumene uliko. Uwathandize, uzathandiza kapena uwaombole mu chipinjo chimene ali. Koma iweyo kupezeka kuti uli kunja kwa ziko, kumene uliko kugwira ntchito, koma bize kusatira matako. Bize kusatira matako basi masketi, kumatako elendera bwino, kumawenda tako lalikulu, kumawende lake ndira ngowi, kumawende lake ndira chipewa, kumawende 8 weni 8. Zikuthandizani chani zimenezi? Akulu, kumbukirani kumene munachoka. Kumbukirani makolo kumuzi kandi abale kumathandiza anthu amene aja ndofunikira kwambiri. Muli kunja kwa dziko ena mpaka na 10 years simunakumanepo ndi chiwembu china chilichonse. 10 years simunakumanepo ndi minyama ina iliyonse. Mudziwe kuti kuli anthu ena ake kunjako amakupemphererani. Ndiye muzikhala ni nthawi zina zake muzikhala ni mpata, komanso muzikhala ni ndrama ina yake kuti ndrama iyi nthandize kwa abale. Ndrama iyi mwezi wina uliwonse ise komandi, mwezi wina uliwonse iweyo kuyeneka kumathandiza makolo kumuzi iweyo. Pale magazi ena ake kuti amachira kulakalaka ali ndi bambo okha. Amachira kulakalaka ali ndi mayi okha. Alibe mayi, alibe bambo. Ali kunja kwa ziko, zikwathekera kumene kuja ndrama zichomwe kulaka kuti kuma ineyo mayi anga akanakhala moyo. Bambo anga akanakhala ali moyo. Ndrama izi zibweza kudya nawo, bweza kusangalala kwambiri. Koma iweyo uli ni mwayi, mayi ako bambo ako uli nawo pali iweyo. Koma makanika kuwathandiza se. Aya, ndafita amenaje. Ndafita andiro. Iweyo akanakhala afiti bweza atagulisa mbuzi zawo zija kuti iweyo bwere ukhale kumene uliko. Akanakhala afiti iweyo kanabadwa iweyo ndikukula choncho kuzafika size imene uli iweyo asana kutafuna. Ngatali afiti bwanji ulibe ufiti. Bize basi azimaya. Ena mpaka munafika kukwatira kunja kwa ziko. Ine sindikunazo kuti kukwatira kunja kwa ziko ndiye kuti ni mulandu kapena zolesedwa yayi. Pala anthu ena ake kuti anakwatira kumene kuja mkazi uja amamvana naye bwino mpaka anapita kumalawi kapanga ukwati banja la bwino, banja la chisanzo, mkazi anampeza kunja kwa ziko. Zimene zili zinthu zofunikira kwambiri. Ndiye sitikunazo kuti kukwatira kunja kwa ziko is a crime. Koma nkhani ndiyo kuti kumathandiza makolo kumuzi, kumakumbukira kumene unachoka. Abale aja pena pake kumathandiza amene ajawo. Wamve? Ukazanyamulidwe kumene kukuka mwazizizi uzakafikira pati. Wata zakulandeni nda samapangizo foira yaye. Samapangizo poira. Makolo kumuzi kumathandiza. Azimayi ndiye mwagundika kuhonga zikondi. Kuhonga zikondi mamuna ayo ndesa kufuna mbame ya munthu ngati yuyu. Chisiru cha munthu koma muhongeni, koma ine nyamata weweka kuti andisiye ine, kuti andisiye. Azimayi bize kuiwala makolo kumuzi, bize kuthandiza zitsiru za nyamata, bize kuhonga zikondi, bize kumuhonga mamuna kuti azikukonda ni chikondi asisi sakakamiza. Chikondi samakakamiza. Ngati mukuona kuti palibe sogolo la chikondi musiye iweyo dekha pemphera kumwamba Mulungu azakupasa wako wa chikondi mu nthawi yake. Osati bizi kumakakamiza zikondi anyamata ndiye mwake munyamata akangoona kuti iweyo kumukakamira kapena kumukakamiza chikondi kuchikakamiza akangozindikira kuti iweyo iye sakufuna koma iweyo ndamene kumufuna ndiye ukakamiza zinthu kuchira kukakamiza ndiye amakuyuza. Asisi ngati ndikulilireni asisi ndiye amakuyuza mamuna akakhala kuti wakutulukira zoti ukukakamiza. Chikondi sakakamiza asisi. Thandizani makolo kumuzi ena munasiyana.
munasiyana kumuzi kuja munasira agogo munasira akulu ana kumene kuja mukanika kuti muzathandiza kuno bize kuhonga zikondi kuyiwala zoti kuli ana kumene kuja ku ana ukhala ndi agogo aja ndo kamba muganiza kuti azathandiza ndani naye mukupanga tuzopoira inu mukupanga zofoira inu musinthe kani ndionera zokuti ngati uli kunja kwa ziko kumbukira makolo kumuzi amene muli ndi mwayo kuti muli nawo makolo onse awiri amveseni kukoma amene aja aziziwa zoti mwana wanga ali kunja kwa ziko zikondi osakakamiza zikondi azimayi ngati mukuona kuti waterera ameneyo mutayeni yang'anani kumwamba Mulungu azakupasani mamuna ino sambani zikolope niyendani pansewu akufusireni amuna musapeza wina wachikondi Mulungu azakupasani koma sikuti mungampeze mutangokhalanso nyumba yayo koma chenani sambani muwale muende pansewu Mulungu azakupasani mukakumana naye pansewu pomwe pakufusirani pangolini lei Malawi ndanena kali lono nkhausataniza makolo kumuziro lithe limenelo ngati uli kunja kwa ziko lino basi busy basi azimayi basi busy kuhonga zikondi kumayiwala nazo makolo kumuzi nzopoira zimenezo kumathandiza makolo